Working? Okay, welcome everyone, מ'האלט צום שיעור מ ט, סעיף א'. So, מ'האלט דא אזוי, מ'האט שוין גערעדט וועגן וואס הייסט א רשות הרבים, רשות היחיד, כרמלית, אסאך מיני פלעצער ווי וואס הייסט, וואס מאכט עפעס א כרמלית, וואס מאכט עפעס א רשות היחיד, וויאזוי, יעצט וועט מען רעדן אז דו ביסט שוין אין רשות הרבים, און דו ווילסט רוקן אין רשות הרבים עפעס, און ס'קען זיין נוגע sometimes פאר weird זאכן, למשל איינער האט מיר אמאל דערציילט אזוי, ער וואוינט אין א development אויף ניו העמפשיר, so זיין development האט א האט א עירוב, און ווען ער walk ט ארויס אבער פון זיין development האט ער נישט קיין עירוב. ער האט אמאל איז אמאל געגאנגען שפאצירן פון איין development צו א צווייטע development צו א קידוש, און ער האט גענומען זיין גאנצע משפחה, ער האט גענומען, זאגט ער, צו קלוג איז ער נישט געווען, ער האט גענומען זיין קינד וואס איז צוויי יאר אלט, ער האט גע walk ט צו whatever, און ס'איז געווען זייער הייס, כמעט הונדרעט degrees, און ווען ער איז אנגעקומען דארט איז זיין קינד כמעט גע'חלש'ט, שוין, האט אים געגעבן צו טרינקען, די וועג צוריק האט שוין נישט געארבעט, און after אינמיטן די וועג איז זיין קינד שוין ממש כמעט אויסגעגאנגען, so למעשה האט ער אים געשלעפט די קינד נאך אביסל נאך אביסל, בקיצור ביז עס איז אנגעקומען צו אנפאנג development אים געגעבן צו טרינקען whatever. אבער בעצם דארף מען וויסן אזא פאל צו ס'איז דא any פאל ווי ער וואלט געמעגט עפעס טון, דאס הייסט אויב ס'איז ממש א סכנה איז פשוט יא ער מעג עס טון עובר זיין דאורייתא, אבער let's say ס'איז נאר דו וואלסט אים אנגעקוקט ווי א חולה נאר, דארפסטו דעמאלטס וויסן צו מ'קען טון געוויסע זאכן ווי למשל let's say וואס איז אויב גיין ווייניגער ד' ד' א גאנצע צייט אדער איבערגעבן פאר א צווייטן, ס'איז נוגע פאר אסאך פעלער, usually נאט א normal פעלער, אבער ס'קען זיין נוגע. I heard that אין די Russian camps אז אידן פלעגן ארבעטן אין סיביר אין די אלע פלעצער, די אידן פלעגן ארום ארבעטן די מינע זאכן זיכער צו מאכן מ'זאל כאטש נישט עובר זיין דאורייתא זאל, און אסאך מאל אפילו אפשר מותר, לפי מצבם ווי זיי זענען געווען. Okay, so וואס אויב איינער let's say ער טרעפט עפעס, ער איז אין רשות הרבים ער טרעפט שוין צו ער מעג עס רוקן אין זיין פיר אמות, איז דאס מער ווייניגער וואס מ'גייט רעדן היינט. זאגט דער הייליגער מחבר סימן שמ ט, סעיף א', כל אדם יש לו ארבע אמות ברשות הרבים, ער איז אין רשות הרבים, דו ביסט אין רשות הרבים, א עכטע רשות הרבים, וואס יעדער לאמיר זאגן האלט פאר רשות הרבים. שיכול לטלטל בהם, ומודדין לו באמה שלו, מ'רעכנט עס אין די אמה זיין אמה, ס'הייסט מ'רעכנט עס און זיין אמה מיינט, ס'הייסט די פינגער הייסט די אמה, די פינגער, פארוואס? ווייל מ'רעכנט די אמה פון די פון די elbow ביז this פינגער, ס'הייסט זיין אמה, זיין, ס'הייסט דו רעכנסט פיר אמות פיר מאל דאס, און אפיציעל גייט עס אסאך מאל בינוני, right, אזוי מ'גייט יעצט זעהן, איז גראדע איך האב אמאל גערעכנט מיינס, סתם פאר די איך האב נישט געקענט גוט פונקט אויס'חשבונ'ען אבער ס'האט אויסגעזעהן אביסל די חשבון אזוי ווי רבי חיים נאה שיעור, actually. אזוי איז בערך אויסגעקומען. דאס איז כל אם מודד לו באמה שלו ואם באמות אמתו קטנה, אויב זיין אמה איז קליין, ער האט א קליינע האנט, איז נותן לו ארבע אמות בינונית, געבט מען אים בינוני. דאס הייסט לאמיר זאגן אז ס'איז דא א שיעור ווי סאך ווי גרויס ס'איז פון א בינוני מענטש, let's say nineteen inches איז א איז א איז א איז א אמה, אזוי לאמיר זאגן בערך אזוי, איז לאמיר אויב ס'איז nineteen inches און ער, ס'איז דא רעדט מען פון אזוי, מ'רעדט פון א מענטש, די מענטש בעצם איז א normal size, ס'דא אמאל א מענטש, א מענטש איז א נארמאלע size, נאר זיין חלקים פון אים איז א איז א איז א קלענערע size, ס'הייסט ער האט ס'הייסט זיין הענט, אדער אסאך מאל זעסטו א מענטש פיס האט גרויסע פיס, וואס הייסט גרויסע פיס? אויב איז א הויכע מענטש איז ער א הויכע מענטש, נאר אסאך מאל האט ער גרויסע פיס כאילו גרעסער ווי מיט זיין proportion מיט זיין body, איז דעמאלטס געבט מען עס, אויב ער איז א בינוני'דיגע מענטש און האט קליינע הענט געבט מען אים א בינוני'דיגע אמה, שכל אדם, שכל אחת מהם שישה טפחים. שוין. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', כל אדם יש לו, והטעם דכתיב שווי איש תחתיו, הכוונה ישיבת כל איש ביום השבת יהיה כשיעור תחתיו, דהיינו כשיעור אורך כל גופו, ושיעור חזל, לאורך אדם שהוא שיעור תחתיו, הוה שלש אמות ועוד אמה. די שיעור פון א מענטש איז דריי אמות מיט נאך א אמה, כדי לפשוט ידיו ורגליו ושיעור זה יכול אדם לטלטל חפצים מכאן להבא, מכאן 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 לכאן, פון איין פלאץ צום צווייטן. דאס הייסט וויאזוי רעכנט מען די פיר אמות? די פיר אמות רעכנט מען ס'איז פון זיין פון די floor ביז זיין shoulder דאכט זיך, כ'מיין תוס' איז מסביר דארט אז מען רעדט אן די קאפ, מען רעכנט די מענטש מיט די האנט, ווי סאך דו קענסט אויסשפרייטן די האנט, ווי הויך דו קענסט אויסשפרייטן דיין האנט, דאס איז נאך א אמה. איז דאס צוזאמען איז פיר אמה, דאס רעכנט מען די מענטש. איז פארוואס שטייט אייביג ידיו ורגליו, בין איך נישט 100% זיכער. someone has א תירוץ, קען באשטיין צו וויסן, ווייל בעצם די פיס, מען רעכנט שוין די פיס, וואס הייסט אויסשפרייטן די פיס? ער מיינט זאגט אויסשפרייטן די הענט, okay, כ'ווייס נישט. ארבע אמות שטייט מצומצמות, מצומצם, וואס מיינט מצומצם? אזוי זאגט מגן דוד, שימדוד אותו בצמצום, ועיין בסעיף ב', די ארבע אמות שאמרו הם הן ואלכסון וואס מ'גייט שוין זעהן. אבער וואס מיינט מצומצם? צמצום מיינט עפעס א מחלוקת שאלה אין די גמרא, צו ס'מיינט מ'רעכנט מיט די לעכער, קליינע לעכער אין די פינגערס אדער נישט. אויב מ'רעכנט נישט קליינע לעכער אין די פינגערס איז אביסל מיינט עפעס א א פינגער אדער א האלבע פינגער פאר א אמה, בקיצור אביסל קלענער, א משהו קלענער וואלט געקענט מאכן אביסל גרעסער. באמה שלו אין זיין אמה, דהיינו אם האיש הזה הוא ארוך ביותר איז זייער הויך, איז מודד לו ארבע אמות בזרוע שלו. איינער איז א ריזן basketball player זייער גרויס, און ער האט א גרויסע הענט, איז די גרויסע הענט קען מען רעכענען זיינס, זיי קענען גיין אזוי סאך. ונמצא שארבע אמות שלו יהיו גדול מארבע אמות של בני אדם. של שאר בני אדם. אמתו קטנה, רוצה לומר, שגופו בינוני כשאר כל בני אדם וזרועו שלו קצרה. זיין גוף איז א בינוני'דיגע גוף, אבער זיין הענט איז א קליינע הענט. ואם ידיע ארבע אמות בזרוע שלו יהיו קצרות לפי אורך גופו, נישט שטימען מיט די מענטש, והתורה אמרה שיהא איש תחתיו, על כן נותנין לו ארבע אמות בינוני של כל אדם, מען רעכנט מיט די מענטש. און די די שערי ציון איז מסביר, אבער אויב די מענטש איז א ננס, א פיצי מענטש, let's say, אויב די מענטש איז קליין רעכנט מען יא אויב זיין הענט לפי וואס זיין גוף איז. אינטערעסאנט אז כאילו יעדער האט א אייגענע חשבון דא ווי סאך ער מעג גיין. זאגט ער ועיין לקמן שין צדיק ו' רוצה לומר דשם בהגה מבאר לענין יוצא חוץ לתחום דארבע אמות מודדין מרווחות אכן מכאן בכאן לענין טלטול ארבע אמות ברשות הרבים יש להחמיר דווקא מצומצם זאל זיין דווקא פונקטליך. okay דאס איז סעיף א', סעיף ב', ארבע אמות שאמרו, וואס איז די ארבע אמות וואס מען זאגט? שאמרו הן ואלכסון, דאס איז זיי מיט שיף, so וואס איז שיף? שיף איז let's say דו have א box, יא, נישט אזא גוטע picture דאס, but די געדאנק שבו. let's say דאס איז א box, so מ'זעט דא א box, א יעדע box איז די שיפקייט פון די corner ביז די corner איז אייביג גרעסער ווי פון דא ביז דא. so let's say פון דא ביז דא איז פיר טפחים, פיר אמות let's say, איז פון דא ביז דא וועט אייביג זיין אזוי ווי ס'גייט שטיין דא אין מחבר, פינף מיט דריי פיפטלעך, let's say one point six more בערך, עפעס אזא געדאנק, גרעסער, ווייל ס'איז, ווייל ס'ווערט דאך גרעסער פון די end. so די שאלה וויאזוי מ'רעכנט אייביג די זאך, איז די שאלה איז אפשר מעג מען גיין פון דא ביז דא קען איך גיין גרעסער ווייל כ'האב פיר אמות ארום ארום איז מילא פון דא פון דא קען איך גיין מער מער ווי נאר פיר אמות. דאס איז די שאלה דא. ארבע אמות שאמרו הן ואלכסונן שנמצא שהם חמש אמות ושלושה חמישים און דריי פיפטלעך פון א אמה. ויש מי שאומר, דאס איז שיטת הרמב"ם, שבארבע אמות עד חמש ושלושה עד חמש ושלושה חמישים פטור אבל אסור. ער זאגט ס'איז דא א איסור דרבנן צו גיין די מער פון פיר אמות, און טארסט נישט גיין פון פיר ביז פייוו און דריי פיפטלעך איז דא א איסור דרבנן. לאמיר זעהן משנה ברורה סעיף קטן ו', הן ואלכסון כלומר די שיעור ארבע אמות היא הן ואלכסונן שאין חייב אלא אם טלטל כשיעור שעולה האלכסון של ארבע אמות. ולא מיבעיא אם טלטל האלכסונן העולה, דאינו חייב פחות משיעור אלכסון של ארבע אמות, אלא אפילו טלטל ברביע העולה, ממזרח למערב ומצפון לדרום, נמי אינו חייב פחות מכשיעור אלכסון. דאס הייסט, נישט נאר פון איין corner ביז צווייטע corner קען איך גיין אסאך, אפילו פון דא ביז דא קען איך גיין די שיעור פון די אלכסון, that means אויב איך קען גיין איבעראל פינף מיט דריי פיפטלעך. ויש מי שאומר, וכן הסכימו האחרונים, מ'דארף מחמיר זיין אז ס'איז דא א איסור אויף דעם. שמארבע אמות, ופחות מארבע אמות, גם לדעה זו, מותר לכתחילה כנ"ל בסעיף א'. ט', פטור אבל אסור. איז געשטאנען דא רמל די רמב"ם לערנט אז פון פיר אמות ביז פינף און דריי פיפטלעך איז דא א איסור דרבנן, זו היא די דעת הרמב"ם, ועיין ביאור הגר"א שכתב דגם הרמב"ם מודה דהיכא שבירר לו ארבע אמות לטלטל בהם, ורוצה לטלטל באלכסון של ארבע אמות, מותר לטלטל בהם אף שעולה עד חמש אמות ושלושה חמשין. ולא קמיפלג על דעה ראשונה, רק ברוצה לטלטל במישור ולא באלכסון. ער זאגט אזוי, די גאנצע שאלה וואס די רמב"ם דינגט זיך זאגט די גר"א, דאס איז נאר. אבער דו ווילסט ווילסט טראגן פון דא ביז דא, אבער אויב דו ווילסט טראגן פון דא ביז דא, וועסטו יא קענען האבן די גרעסערע חלק פון די שיעור, די שיעור איז נאר דו ווילסט, קענסט נישט מאכן דיין אלכסון all over the place, קענסט קענסט נישט דרייען די circle ארום און ארום און זאגן איבעראל וויל איך גיין פינף מיט let's say five whatever. שוין. אוי שלא ייחד לו מתחילה ארבע אמות לטלטל, מען האט נישט געכאפט פונקטליך ווי צו מאכן די חשבון, ודאי אין בכל זה היתר הטלטלה רק עד ארבע אמות אמות בלא אלכסון, ודע, so דאס האף איך האב גוט פארשטאנען די לעצטע שטיקל, ודע זאלסטו וויסן, למאי דקיימא לן דהוי חפץ ברשות הרבים ארבע אמות הן ואלכסון חייב, ווען ביסטו חייב דווקא כשהיו שיעור זה בין מקום עקירת החפץ להנחתו, דהיינו שהניח חפץ מחוץ לשיעור זה, אבל אם היה מקום הנחת חפץ בתוך שיעור זה, איז אפילו רק מצות של החפץ פטור. ער זאגט מער ווייניגער אזוי, ער זאגט אז די שיעור פון פיר אמות איז ווען די חפץ ענדיגט זיך, right, איז נאך די חפץ, דארט פאנגט זיך עס אן, און ביז איך לייג עס אראפ אויכעט, דארף זיין נאך די גאנצע פיר אמות, דעמאלס בין איך מחייב. אבער אויב איך לייג עס אראפ איז אביסל אין די פיר אמות, בין איך שוין פטור. אבל אם היה מקום הנחת החפץ בתוך שיעור זה, אפילו רק מצותו של החפץ פטור, דלא הבריא חפץ ארבע אמות, הן והלכת בשלימות, כך מובא ברמב"ם, פרק י"ב הלכה י"ט, עיין שם. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.